Pura Kahyangan Jagat Pura Agung Gunung Raung, Desa Pakraman Taro Kaja, Gianyar, ngamargiang karya pujawali sané kamargiang satunggil warsa. Ring galahé mangkin pujawali kamargiang saking tanggal 12 kantos 15 Séptémber warsa 2018. Pujawali ring Pura Kahyangan Jagat Pura Agung Gunung Raung, Desa Pakraman Taro Kaja, Gianyar, sadurungnyané taler sampun kadulurin antuk matur piuning daweg tanggal 9 Séptémber sané sampun lintang, kalanturang mapanguning ring Pura Kahyangan Tiga Amunduk Taro saha nuur Ida Betara ring sawewengkon Desa Taro. Ring tanggal 12 Séptémber wantah pinaka pucak pamargin karya. Pamargin bakti panganyar katur kantos ring tanggal 15 Séptémber warsa 2018. Pura Kahyangan Jagat Pura Agung Gunung Raung pinaka kahyangan jagat linggih Ida Resi Markandeya. I Madé Wisersa, Bendesa Desa Pakraman Taro Kaja nlatarang, pamargin pujawali ring Pura Kahyangan Jagat Pura Agung Gunung Raung kamargiang ping kalih, wénten sané kaambil satunggil warsa saha wénten sané 6 sasih. Ring pamargin pujawali sané kamargiang ngwarsa, Ida Betara katuran pujawali salami 11 rahina, tegep antuk upacara melasti saha antuk upacara nyatur utawi ngambil karya utama. Majeng pujawali 6 sasih, katuran nyejer salami tigang rahina masrana antuk bebangkit tanpa kadagingin pamelastian. Majalaran antuk pamargin pujawali galahé mangkin, Madé Wisersa ngaptiang mangda Desa Taro saha jagat Bali sida rajeg manggih kasukertan. Taro Kaja ngawéntenan puniki piodalan ring Pura Kahyangan Jagat Gunung Raung niki, kamargiang niki, napi wastané, 6 sasih. Wénten pamargi karya puniki wénten sepén, wénten ageng. Yén ring agengné, wénten puniki, ring bakti puniki kantos nyatur. Kantos titiang wénten ring pemerintah kabupaten nunas bakti panganyaran-panganyaran, sami ring kabupaten se-Bali kita. Mangkin kamargiang sepén niki ring titiang niki ring Pakraman niki ring Desa Pakraman Taro Kaja, titiang pangempon niki wantah sama 80. Perbekel Taro I Wayan Suardika ngawewehin, pinaka Perbekel Taro dané kasarengin prajuru Desa Taro, jagi setata nyokong saha ngremba pamargin parikrama adat ring Desa Taro. Santukan tanpa kawéntenan adat Bali, Bali jagi nénten prasida rajeg sakadi mangkin. Kita mengenal dualitas desa. Nah, jadinya dengan dualitas desa niki, kita desa dinas pun tidak akan terlepaskan dengan desa adat. Nah, jadi karena kebetulan kami salah satunya iriki di Taro Kaja, pamekasné, niki taler wénten kegiatan menawi wénten tradisional yang tidak akan kami punahkan dan terus akan kami ajegkan, menawi wénten tegen-tegenan. Nah, dengan nika tiang harapkan nanti ke depan generasi muda pun untuk terus menjaga kearifan lokal, termasuk seni, budaya, dan agama kita, kénten. Nah. Pujawali ring Pura Agung Gunung Raung kapakelingin satunggil rahina Buda Kliwon wuku Ugu. Pura Gunung Raung wantah pinaka silih tunggil pura kahyangan jagat sané wénten ring Bali. Joka miwah Agus Sudiatmika.